Maya pa oras, Labot Kapampangan. Bistaman itang milabas ang tamong video, bala mo quiz type ya. May pasibaywan niya kanini o kaya tamong kadinalan 58 quiz type 158A. Ne? Kailangan kayong sunduin ni bang kanito masira kabilangan ng kaya katamong Tagalugan video ne. So pag-umpisan ko na yung mumurang dili apansinan. Okay, ng apansinan Tagalugan niya. Balo yan yung nano yung mas manayon ng Kapampangan. Kay ba't ayalala. Yung ayalala Tagalugan niya yan. Kailawa yun naning mas manayon ng Kapampangan. Makakalalik po naman na manabuk yan nila mo. Diningan duwang mitutuki amano lang Tagalog actually nung wari milako lamo ng H ating nga manong Tagalog patse lako tayong H tanggap yakin Kapampangan dapat diningan duwang mitutuki medyo manong la muna kahit kahit ito nang gewareng itang H na gewareng Y making kahit ya ano kay lawe yung kaing yung Kapampangan yung katuki na dahil may nibat niya kang Tagalog dahil ne atin yung mas manayon na Kapampangan yung dahil okay yung tutuki pugad yung pugad ay ini magagamit siya kareng pugad na rin ayop ne yung pugad atin yung mas katulid kayong Kapampangan ining tutuki kay matin yung kalguran lakasan mo ilog mo ano yung lakasan Tagalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan atin nga manong mas manayon kayong Kapampangan ne tutuki binti wari Tagalog yung binti ne nano yung kayong Kapampangan yung katuki na talbus manyaman ni talbus kamangyang ano yung talbus sa Tagalugan niya yung katulid mano kayong Kapampangan na mas manayon talong Tagalog yung talong ano gagamitan tayo yung misang kayong Kapampangan talong tamo siyempre Tagalugan niya ito at yung mas manayon na Kapampangan kamote yung kamote Tagalog yung kamote at yung halos kalupan kayong Kapampangan dapat liwaya kayong Kapampangan ito yung mas manayon dito na mo dapat bayo kay arya din kaya katamong video buri ko lang dinan maya pa oras di Dennis David Henson ampoy Andy Kanilaw Butchu bayo lang talato kita mo rin may pa oras kaya kayo lead kayo at siyempre bayo tayo yan pa-check Kapampangan tamo may Kapampangan tamo kaya katamong anak kaya katamong apo talasan pa nagalugan Kapampanganan tala gisingan tamong pasibayo yung karelang Kapampangan suswan tala kaya nga manong siswan salamat with tamungan